que os corações saem. Que ele diz, eles vão com Deus, tira Deus que fez por mim. Tu as manifesté parmi les peuples ta puissance. Par ton bras, tu as délivré ton peuple, le fils de Jacob et de Joseph. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tobanda, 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 Tobanda